Koizetsika jiaby, magnano mbola tsara Korialy. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Tsy de lava loatra marandraigny ty, matsagna ty, volagna ataoko eto. Aroy telo donc. Fa izy mafonja aminakahy, za magnano izy mafonja fa nareo iantifany tsy haiko. Mandeha herin'Andriamasina antsika io. Afaka faraparan'ny herin'andro aty tsika mankalaza ny fetin'ny Paska ho an'izay mpino katolika. Za tsy de hidriky loatra amin'ny rarahan'le madamo namopoko tsaiky igny, fa naka question apetrako aminareo viavy. Apetrako aminareo viavy. Mba tiako valianareo zay viavy mety mamaly izy. Oui. Mba tsapanareo viavy ve fangiry firianareo mitondra raha sy fanjava agnaty kibonareo, tsendriky hainareo izy olombelogno, tsendriky hainareo izy maso-antoko, tsendriky hainareo izy biby saribahity. Apetrako amin'ny viavy fagnontaniagna. Viavy question eto. Za koa nizaha madamo igny namopoko tsaiky igny, tsy narary izy niteraka zanany, tsy narary izy nitondra zanany tsy haiko na firy tambotraka sy fanjava, fa izy koa izy narary ndre zanany voalohany, faharoe, fahatelo, tsy haiko fahafolo. Madamo, tsy haiko entany misy anao zao na agnaty lavakotoko na agnatin'ny la grotte, fa bruit mandeha fo hoe nampilifasin'ny rihavany izy parce que rihavany misy pesosy. Na ino ma izy nampilifasina? Mandraka ambegna jusqu'à ambegna izy hilefa tsy ho hita. Ndre mpamosavy fo aligny andra hita. Tsy dirako loatra igny, nareo havany me raha ataonareo izy, fa nareo koa tam plasin'le olo narary votraka sy fanjavam-botraka nitondra zanany, zanakanareo, mba nampilifasinareo, mba nataonareo, mba nikenareo raha nataon'olo igny amin'ny zanakanareo. Olombelogno anao madame sa anao igny biby. Ndray lion, le roi lion to tsy nasaky namono zanany, wala tsy nasaky nagnano ratsy zanany. Atsika na nisy dessin animé zay taloha ka endro hoe Boba, ry friskety, bibe, ours, izy tsy namono zanany. Anao viavy niteraka nitondra zazam-boko fanjava sivy, igny popoko ataonao mitsaiky magnangy. Io agnapitrako fagnontaniagna aminareo magnangy. Anareo zao boka maro andiaro izy, fotony mirajery aminazy. Fa apetrako aminareo fagnontaniagna. Olombelogno ve magnano karaha igny amitsaiky? Non. Non. Tany misy olobe tsy miady tsaiky. Zay ty magnano atahoatane eto, maro volagna mahazo zay, maro asasaha mahazo zay. Babanay ty fa taolagna ndraiky fotaka igny fa hela. Zay ty teto nivolagny labanany, oh mbala mipetraka amin'ny tragnony babany izy avy a Madagasikara. Zay hepagnano watahoata reto. Zay tsy namopoko labanany, nefa nigny mirangovo aminay boko tsy avozoanay. Fa anao madame, anareo
fianakaviany madamo io masaky mandeha mampilefa I madamo mamopoky tsaiky aminakahy zegny anareo mianakavy mihitsy mialatigny e marofelagna fahavalo dahalo ndre dahalo zay mba io anareo koa ny marofelagna e za tsy mahay fianakaviagnanao madamo fa raha nataonao nampilifasy ny riavanao anao non trop io ne volagny eto sanandra Madagasikara nanjary Far West pays de cow-boy c'est qui a de peu sauce qui est fort zegny ny managna pesosy matanjaka zegny fiaignan'ny Madagasikara ary ny magaga ty anareo fanjakagna ane tsy tianareo volagniny anareo mpitondra tsy tianareo volagniny fa izy koa raha igny tiatianareo magnasary donto gila goa maregny no moanareo fa ziny koa olo igny tsy mamango aminareo tsy tianareo ndre haligny andra action igny nandalo mbo nitsangagna anareo nanambotry olo igny fa iny tsy nisamborinareo izy aligny izy na iny tsy nisamborinareo madamo i aligny zigny anareo fanjakagna fitondragna ty nevolanko e fa tsy kiakandra anareo vandegnany hoe avis de recherche aligny zigny fa tokony ny alerte anareo matao olona agnaboaka zigny di en direct na inareo tsy nitsanga magnotany ane zahay magnotany anareo viavy za ary magnotany fianakaviagna za eto koa za magnotany anareo mpitondra izoma koa olo tiatianareo doto anareo maregnina anareo gila anareo fa zay magnano watawata eto fa enareo lerane avy eto niny nareo miamby anareo mitandregny ndre asa bureau nareo tsy ataonareo fotony marary aminareo volagna marigny aboakane eto raha tsy manjary marigny ataonareo aboakane eto fa non atsika ty mategna agnatin'ny pays de Far West la loi de cow-boy ndray pays ny Far West zay mbola misy natao hoe shérif fa tsika andesinareo ia Madagasikara ty mba raha zay he andesinareo ia leranareo kitihina eto volagninay amy raha marigny nareo masaky mivola compte faiky compte foaka jiaby aboakanareo fa igny aia nareo tamizigny nino raha nataonareo tamizigny tsy nampitsangagna anareo haligny andrany izy igny telo zay hoe ray aman-dreny le zazavavy le fianakaviagna na ino anareo nalaky nitsanga ary na ino anareo nalaky nampilefa izy araiky zay boka koragna mandeha hoe fianakaviagna manambola nampilefa le madamo igny za tsy tianao nagnaragna anao feky fa aminakano ndre biby mba misy fagnahy mialatsigny aminao madamo namopoko tsaiky igny e ndre faly fianakaviagna anao ndre tsy faly aleoko lavitra za miegny ndraiky tango fandroka anakantany io misy jery io varavaragna anakahy io ndray biafinao io tsy miditra parce que izy fanzariko nitarimiko rango izy teraka botsibotsy ny zisaky izy io 2 ans 3 ans iny ndraika ino antragno eto izy tsy miditra sanatriany vava aza magnajery ny fandroaka madamo fandroaka to tsy magnano raha karaha igny anareo misy zalahy raiky ao baka tsy haiko agnaranany ao baka ampanifiagna zalahy anao misy zanaka ngia salut Julien
anao fa maefa io fa fiaignanareo agnatin'ny commune tsy haiko agnatin'ny fokotany agnajory tragnonareo anao lehilahy anao tokony mitsangagna madamo asa atao karaha io tsy haiko io fa anao koa tiady miadiva amin'olo mira force aminao zegny ataon'olo be manafo anao koa olo be misainga ataovanao placen'olo be ny tsaiky iny baka nga ny popopoko siska zanakanao toragna akory ho anao apetraka aminao fagnotaniagna zay nga baka tsy haiko mpanifiagna tsy haiko ampanifiagna anao na efa raha io nisy ary raha io poisy aminareo ao anao ino tsy nampitsangana anao ne lehilahy anao ndray tsy namopoko madamo igny tokony nisarahanao izy madamo ny nateraka anao tsy voabekonao ny nateraka an'olo aza adoso fahignana apetrako aminao fagnotaniagna nga izy koa popoko nataony madamo igny nagnadoso fahignana an-tsaiky nino ho anareo fokotany araiky anareo ne témoin anareo narita naregny ino tsy nampitsangana anao narisy fa anao tao tantragnonao tao anao ny fody andeso io enquête asanao zao ka indreo narisy ino raha ndivolaino io tsy affaire-naka fa ny affaire-ndreo narisy mialatsiny frère za manogny agnaranao tsy karaha zegny ataony jery nga aboko tsy haiky tsy fipopogna ndre matsagna ndre haligny anao mamopoko tsy haiky aliandra non tsy haiky tsy fipopogna koa misy adisovagna nataony ataova punition ho izy na au coin na punition mialatsigny zany ndre mialatsigny amin'ny fianakaviagnan'le madamo za fa aminaka nareo tsisy andrana nareo marigny ndre nino raha nataonareo ndre nampilifasinareo i madamo iny ndre nampilifasinareo ia anareo zao mihevitra nampilefasinareo izy sagnatria ny vava mbola ataoko sagnatria ny vava hitan'olo le soranazy n'olo ne soranazy nataon'olo fitsaram-bahoaka izy antany nampilifasinareo izany akory ho anareo diso vahoaka aza magnadiso vahoaka baka aza magnadiso vahoaka io apetrako fagnotaniagna ndraiky aminareo viavy hoe marary mavoatroka anareo mitondra fahignana fanjavasivy agnatin'ny voatroka anareo tsy hay biby tsy hay olombelogno tsy hay masantoko tsy hay setoany tsy hay sima tsy hay robaka popoko ndre za matoky madamo anao tsara nazo popoko nataonao amitsaiky raha ngona olombelogno any ke araiky zay eto za mitodika amin'ny fitondram-panjakana mpitondra atsika misy ny atao hoe ministère de la population atsika misy ny atao hoe mpiandraikitra ny reny sy ny zanaka ino tsy nampitsinjaka anareo haligny iny tamin'ny raha nandalo iny taia koa nareo zao ino koa zao excuse nareo mpitondra ministère en population ary ny mpikarakara ny enfant et mère apetrako aminareo fitondragna nefa fagnotaniagna mitodika aminao za Maradona anao boka mpitondra minafiky ny gouvernement ao boka anao boka minafiky ny présidence anao mpitondra teny boka minafiky zegny aminaka anao zao ndivola aminaka mpitondra teny ny gouvernement tsy nahita action ino moaly ariva na afaka moaly ariva tsy haiko vavanao nafodinao gadreky nefa ny tamin'ny makotipa nagnano ratsy nanjary iny betibetika anareo mianakavy niboaka tamin'ny télévision niboaka
Aboko nareo volagnina eto nareo meloko nareo magnasasany iny zay tsy magnasa deja fa volagna koa marigny tsy leony fonareo tsy zakany kabesonareo ataonareo zay tsy magnasa aboa eto volagna zay nagnasanareo ke nagnasanareo botaka mikritike raha tsy manjary ataonareo taony ke eto za magnapetraka fagnontaniana aminao madame Maradona agnatin'ny culture ny malagasy ve igny raha nandalo nomoaly igny niananareo tsy magnaboaka vola nomoaly anareo tsy nagnaboaka vola fotony tsy zanaka anareo fitondragna fa raiky igny mako tipa membre agnatin'ny fitondranareo anareo jiaby mitsangana zegny ane volagnane isan'andro anareo vahoaka mba misy ajery fa anareo ne badoeny reto fitondragna reto anareo badoeny fitondragna ty ziska ta zanaka anareo fa ataondreo boîte sardine popoko tsy popoko nataony madamo igny aia fitondragna aia mpitondra teny aia ministre en population aiza ny tompony andraikitra ny réseau ny protection de l'enfant tsy arignesa teny ziska matsagna zao rango marandraigny io ne tsy vitany hoe avis de recherche mialatsiny aminareo tompony andraikitra ny protection de l'enfant aboko anareo volagninay hoe raha ataonareo tsy manjary anareo mandika lalàna anareo zegny hoe nareo meloko anareo tsy maintsy volagninay eto tianareo tsy tianareo aboko zay tsy hijotso a Madagasikara ay tanky anareo tsy miala io ary anareo tsy hoela anareo miala io fa raha ataonareo toro izy volagninay isan'androny la loi de cow-boy Far West, c'est qu'il y a de l'argent et de pesos qui commandent. L'eran'izay eto miwatawata, menasena roa avany an-tanàna agny. Fotony zay tsy azonareo. Fa i madamo igny nampilifasin'ny rihavany, tsy sakinareo manambotry rihavany. Sambo ora koa raikaraiky amin'ny havany mandra-piboahany baka. Fa lerinareo anambotry olo mikritika anareo, olo milatra amin'ny lalabe, anareo malaky. Oh gendarme libre, oh gendarme ceci. Fa igny mbola bonheur ko ni andrany moaly izy namompoko tsaiky igny. Mbola bonheur. Nino raha nataonareo nino? Sus le pouce. Samy nony raha vatomanga ndraiky rajoel zay fo ndraiky tsaiky Christian. Aboko anareo tsy tianareo volagny hoe anareo magnasasa président anareo mivolagna raha vatomanga mivolagna tsaiky si volagninay fa mandika lalàgna. Za koa mivolagna eto sanandro mamalia volango zay masaky mamaly zany miambigny mifagnatrava atsika mifagnatriky tadiaviko ane raha zay fa tsy sakinareo tao miambigny koa zaho fa tsy anareo magnano compte fakifakinareo io aïe mba nino raha nataonareo mi réseau protection de l'enfant service protection mère et enfant ministre en population tompon-drazy ni volagna anao ministre en population déjà baka tek ton rango nisy amin'ny fanjakagna aty za tsenkinareny hoe mba ino action nataony ministère en population ho an'ny peuple malgache mbambaraza ministère farany tsisy raha pare ministère en population ny fitondragna aty c'est un ministère pourri mais normal malaza fitondragna ty tsisy raha endreo koa tsy business égal chiffre pesos malaky andafitandrazana mampidriky olo en prison mamono olo en prison magnegna olo
convoque zo anareo tsy gaga mbo itiratsika lanindaligny baka io préfet koa manjary miconvoqué olo amy gendarmerie wow lalagna nino zany e magnotany anao Zandrila Paolo amy lafiny za tsy mahay lalagna Paolo anao tompona andraikitry voalohany amy préfet ny Madagasikara anao tompona andraikitry voalohany amy droit de l'homme mba petraka amy fagnontaniagna aminao Paolo mendrika ave amody vava ave anao Zandrila Paolo amy raha nandalo nomoaly igny popoko natao amy tsaiky madinika katita kely apetraka aminao fagnontaniagna zay Zandry Paolo araiky zay faharoa Paolo mialatsigny Zandrila fa anao tatato aloha volaniko fa trop raha mandalo amitsika ao ampianara zay lalagna ho izy iran'ny Zandrila araiky zay amy fotoagna nino moa anagnany préfet mandeha miconvoqué za na miconvoqué Rakoto na miconvoqué Jo na miconvoqué Mboty mikaiky za na Mboty na Jo bureau nany azony atao fa convocation mba zavy aminaka koa monsieur Paolo en tant que anao filohandreo présidentndreo maromaro ne question napetrako aminao zay Paolo fa tsy mety valinao za tsy enkina regny anao Paolo mba nitsanga nandeha za peuple sakatia peuple nosy mitsio nefa anao mivolagna fa hoe nagnatogno plusieurs fois forum droit de l'homme mitandrigna anao za zao Zandrila Paolo amy raha nandalo nataony madame ty ino raha andeha ataony ministre en population et réseau protection de l'enfant miaro mikatita kely anareo zao leranareo andeha namotro havane agny parce que zay tsy azonareo nesamborinareo halignandra anareo malaky fa ty madame ty tsy ho fotoandra izy nagnarana nataony io non nareo mipetraka antragno tsy amiokotsiny anareo mipetraka tsy nitsanga parce que nareo fa voapesosy d'après raha regniko renseignement nalaiko hoe la famille n'olo mpanambola le madame on vit au Texas on vit au Far West la loi de cowboy zegny misy pesosy mandidy manapaka tia tsy tia non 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 ataotsika nivolagna zegny le tsy haiky nino problème za ty volaniko zehe ataoko hoe zehe atsika jiaby nahita naregny volagna nataony député-nay Arosy Labanany babanay jiaby nivolagnin-dreo fa fotaka ndraiky vata zay nandeha namopoko izy zay tsy nandeha namopoko izy nivalinay fo volagna anany amy tokony namalinay izy fotony valiny fontriky fo traka ke miambigny zay eto amy watawata hoe ino hetsiky ho ataonareo fitondragna indrindra anao madame Maradona milaza anao fa anao ministre en culture amy raha nandalo iny za mino fa tsy culture any gasy raha karaha regny ndre malfaiteur mafia marfelagna reo tsy magnano culture karaha iny madame Maradona za miambigny izaha ino fihetsiky ataony ministère en population zay miandraikitry mandrakotro protection de l'enfant et mère ajanotsika kabary miambigny anao koa za Zandrila Paolo bon weekend nandalo igny
maro cinéma-ndreo reto boka fa tsy volagny. Ankapobeny boka avaratragny tegna agnanaovandreo cinéma-ndreo. Eto mikoezy anareo razam-panjakagna jiaby amin'ny Ambarivobe, ny nagnatotosanareo ny raha nataony any, engany iantefa ny tany tokony ny antifany ny raha nataony any. Engany ho tonga saigny hahalala fa tany masigny Ambarivobe. Engany mba ho hisy jery ny solotegna mpanjakagna na solotegna mpitondragna misy amin'ny Ambarivobe ao, de ny fikambanambeny OMC. Zay ny isan'andro eto mivolagna. Anareo zalahy fa nareo koa tsangana ny razagna zalahy, ndraiky kodona tsy azonareo za izy igny isoragna angatagna hasigny mbo agnanagnasigny. Ary amafisako za zanaka Ambarivobe, zafiny Ambarivobe, ny raha nitotosainany any. Zay he tompony zay he tompony fa zay tsy angatakatiny. Nino tiako volagny? Zay he zafiny tany, zay he zanaka ny tany, zay he tompiny tany, zay he tsy angataky, zay he manompo razana mivavaka amin'ny Zagnahary fa zay tsy manompo olombelogno, wala zay tsy mivavaka amin'ny olombelogno. Mialatsiny tompoko. Za teto fa nivolagna matetika mahazafiny Ambarivobe za, zanaka Ambarivobe za. Anareo zalahy fa, anareo zalahy fa tany misy kasigny tanàna io tsy bory. Razananay koa nagnapetraka ro nosy ro nisy kimy na misy tany fijoroa. Mbarovato, Tanihely, Sakatia, Nosy Ranja, Nosy Panihy, Nosy Mitsio. Ary nosy madinidiniky sasany tsy voatanisa ino. Tsy bory. Ary indrindra io mahambariomny Ambarivobe le hoe sisin-dranomasigninay io. Zay koa nitefa tany io, nitefaka rano io. Eko aminareo mibongosa anareo. Mibongosa anareo, zay raha ambarako anareo. Joron-drazana tsy fadinay magnano jorika mipody afara, joronay mandeha loha. Ampidirinareo marifela, ampidira fa ireo koa nidrika eo zalahy, sarosarotra amindreo hita lalagna miboaka. Anao magnano anao rôly parce que anao préfet Angelo Ambarivobe. Za zalahy zandrilahy olombelogno karaha anao, za tsy menasy anao Angelo, fa za magnambara anao zalahy. Ravatomanga, Radio Latsay Christian, gouvernement ro tsy mahay anao, koa nantriky mitahezagna anao ny tsy loloavinao tsy lionao ifondrazagna anay io. Tsy ozogno ataoko anao zegny Angelo, wala tsy menasy fa volagna marigny ambarako anao zalahy. Ny volagna anao raha za hoe sintragna anao miala io, fa anao koa ny pady damby hozogno nataondreo razagna regny amin'ny tsy manjary ataonareo io. Anao zalahy lalagna andapa tsy hitanao nday hitsaka 45 minutes tsy vitanao. Fotony niany miandry igny baka zay, boko tsy maintsy ho regnine. Za teto fa ni alerte ane, misy olo 10 mila samborindreo Sakatia. Niandro nagnano izy. Préfet
magnano convocation à la place ny gendarmerie, convocation mampike tsy ako ampianarana lalàgna boka za tsy mahay lalàgna, za tsy nandeha école frontière en Suisse, za tsy nandeha l'école ta Dubaï ka nahazo trophée amy 100 000 €. Fa za zay zalahy karaha mba toratoragna domohy, mba mahay boriboriko lalàgna ke préfet andeha hiconvoquer olo à la gendarmerie. Koa tsaronareo tantara karaha io ny nataonareo tamin'ny anabafiko, za naboaka dossier, anareo boka miako siny hoe azovy le docteur, commencement nignarana anazy fa amiako anareo tsy helihely karaha ataontsika magnano mot croisé igny anaovantsika izy manomboky niany. Karaha io ny nataonareo monsieur Angelo, même tsy anao préfet teo fa za mampatsiaro tantara, karaha io nataonareo anabaviko, convocation nitamanenareo convocation, izy nampidirinareo 1855 hagnano izy koa nareo io Angelo. Potiny avoiraka ny Ravatomanga Rajoelina sy ny gouvernement rinaina zanakiagna baka. Zandry lavitra andapa tsao anao zalahy tsy avy agny. Teo nisy ho an'izay mahay tantara paix à leur âme, teo nisy zany Bernard Abiamby zegny, teo nisy zany Mevalignitry zegny, teo nisy zany Ampy Augustin Portos zegny, teo nisy zany Rémy Tiandraza zegny 50 vanio zato babaky. Nagnakory ny afarandreo teo, nagnakory ny afarandreo araiky nilefa fefika tany Afrique tagny izy niala fahinana, paix à son âme, Ampy Augustin Portos. Araiky ny samboriny io bureau misy anao io Angelo, nasesy baka teo andra midi Bendragnahary tsy amy siky fa caleçon pieds nus jusqu'à Château d'eau, marta olagna ary. Bernard Abiamby za zay koa tsy diso azafady teo ratsy fiafarany zay endre bado Angelo, raha henay zalahy tsy hainao bokoa raha vitanay tsy vitanao raha tsirake miondana vola mandry amin'ny vola depuis 82 volanko aminao Angelo, 23 mars 82 tsy nidiaviny raha tsiraka, paix à son âme, ambario be zisy izy losy razagna iny. Ketsoa zalahy avy aminao, anao rô kaza mitrika amy raha tsy amianay tompiny. Zay tsary ny volagna hoe nalegny développement, fa raha koa tsy amianay ataovantany hafa. Nagnino ma nareo mizara tany sirama, nareo samy amy gouvernement, anareo samy amy ministre aby reo, ministère aby eo, tany sirama ny midadasiky, ataova amy tany sirama ry tany bahoaka, ry tany fanjakagna. Ray aman-dreny ajo fa nagnaboaka ary fagnagnano annulation demande nareo. Non, andeha morogno anareo, zay boka problème nareo ny mamorogno mavandy. Raha fa noir sur blanc annulé ary tsy niacceptegna. Non, nareo mila magnano forcé. Ino ma forcé nareo raha anay tsy amianay.
ataova amin'ny tany sirama. Iny raha misy zao vahoaka Anambaribe, vahoaka malagasy. Teto zany volagna mbola maro piasa ny sirama velogno, ary oaingany eo velogno mandrakizay rô. Na ino ro tsy kainareo ifay karamandro tagno rotsy teo, ifa pensiondro tagno rotsy, fa tsy zay anareo sakolo baka agny an hectare ameza tany rô ko fa tsy voaefanareo volandro simple koa. Anareo ne miagna solution nareo donto, fa nareo magnano nokondoany mafelagny normal zay mivolagna anareo boko nareo tsy tia filany, anareo magnasasara ihany zay tsy magnasaha, fa zay mivolagna raha tsy manjary. Anao aliabodo be ny tanàna, anao tegna foagna farany renako amin'ny tariko tsy haiko mihina ino, mialatsiny zala. Anareo le mampivolagna mon père raha tsy volagny, izy nataony mon père Serge, mampiteny ratsy ny masery, mampiteny ratsy ny mon père. Normal zay peuple mivolagna anareo. Zany ny volagna anareo labanany ndraiky aliabodo, ino ma tsy agnanaovanareo zao amin'ny tany navianareo ry. Ankify ariko misy plage, ndataova 5 étoiles nareo. Antany be agny malalaka plage, ndataova antany be agny. Fa ino ma forcé nareo aminay eo, zay tsy mila raha karaha zegny, raha tadiavinay simple. Hoe anareo boka mivola développement, mila fanabeazagna, nino. Nareo firy taogno nipitran'ny lycée io asofy tamin'ny fitondragna fandimby teo mba nagnampy lycée araiky amin'ny Ambaribe. Mbola faratsiraka. Za koa tsy diso aitsia olombelogno zany mety misy fadisoako. Mbola premier mandany ratsiraka nisen'io lycée io. Zegny raha tadiavinay lycée. Fa zay kazakadalaigny fa agnatin'ny programme ane zegny, fa agnatin'ino zay tsy mila 5 étoiles zegny. Feno 5 étoiles koa Ambaribe. Fa zay kaza ataoko etravilique nio tsy vita nio sosoanareo, non, tsy accepteko antaky za zanaka any Ambaribe zala. Ataova raha hafa. Lerinareo samy amin'ny gouvernement mangala tany sirama, anareo maefa misy tany malalaka sirama, fa lerana andehagnany raha ataova amin'ny tany sirama lycée, ataova amin'ny tany sirama université. Zegny raha tadiavinay ampiroborobo zanakany mba ho hisy jery aeraha, fa tsy andeha ampidirinareo amin'ny affaire cocaïne doto badoenareo. Anareo koa magnabado zay dikany raha ataonareo io. Anareo magnabado zay ne, abako tsika gogo atsika tsy manjary, tsy zay heny tsy manjary fa zay menacenareo. Asa menacegna baka zay. Anareo koa ty zay jotso agny. Aza manamonamotro olo ba, zay ne problème nareo, olo volagna mary mila magnangagna fanjakana, zay mamijery fanjakana anareo, zay koa tsy misary fitondragna io, zay efa teo niala. Zay he nagnano tsaratsara nataonareo, tsy hitako raha nataonareo. Za teto nagnano compte, tsy falegnana olo volaniko. Anareo maro amboa io, anareo maro lambo io, 23 ans nareo teo nitondra, nanomboky 2002 Ravalimana. Nino raha nisy amin'ny côté mba mbaraza, nino raha mba nitsangana amin'ny côté niany 23 ans. Ataonareo service côtier, raha jiaby Tananarivo, raha jiaby Tananarivo, raha jiaby Tananarivo. Zany vola teteka tsika mangery mba andeha Tananarivo. Lera sisaona tondraka amizay miefogno amizay sakolo mijanany eo koleranaka koleran'zegny hoenaka atsika jiaby io mbo teteky mbo andeha hagnano biribiry tsy sapaigna Tananarivo agny. Mbo avy raha zegny. Biribiry tsy sapaigna io mbo ataotsika Tananarivo agny.
fotony jangoany fa tsy misy baka aza to forcé zala anao amizay lingilingy nandeha tary anao samedi regninay jiaby ne raha volagninao tary ro vahoaka io tsy agniky ary ro tsy agnamia zay tompo tanànany Ambariobe koa tsy agnamia manogna ro jusqu'en farany Madagasikara ni aroe fo raha misy fitondram-bahoaka fitondran-drazana ke izy koa le fitondram-bahoaka fa tsy tandrinesana ro raha tsy tianay aleo tsangagnanay fitondran-drazana io amizay tsika mizaha le anao andesim-bahoaka sa le razana tompony tany ahita izy atsika aleo tantara tsara zay tsy malegny olo Ambariobe io tsara nalegny olo fa koa ndeha raha tsy manjary amin'ny tanànanay aboko ndeha raha tsy akasitrahany foana miala tsiny miala fondro ndeha zay vonenareo amin'ny raha mazatra fa ataonareo ataovy fa taninay tsy ameny nanosy mitsio na nosy panihy na Ambariovato na Antanihely na Sakatia na nosy Ranja ikiko koa nosy jiaby magnodidina io tsy amianay zegny mahambario Ambario varionay ro io miaro zay matao ro ina masigniny razagnanay mahambary io be zay aza kitiny fa zay tsara nikitiky nareo tany misy anareo tany anareo koa nivahiny amin'ny tanin'olo aja culturan'olo aja razagnan'olo fa aza atao amboa walaka aza atao fandroaka sagnatria ny vava koa izy aza digna tantara za tsy malegny olo za adignanareo ma raha nataony radama zay adignanareo moa raha nataony ampanjakanareo zay tsy adignanay taranaka faramandimby ary ampianarinay zanaka faramandimby avianay mitsanga amin'ny razagnanay avianay manompo razagnanay karaha ataonareo tianinareo tsy kitinareo tsy diadiavinareo aza forcegna raha zala aliabodo ankifigny ry malalaka anao baka sambrano ndao ataova ankifigny ry 5 étoiles anao sambrano koa tsy 5 étoiles fa misy ranomasy na ino tsy ataonareo ry karaha io nareo sambrano mba manana 5 étoiles fa zay empaka koa 5 étoiles io tsy ngatany amin-dragnahary feno amin'ny Ambariobe io ary mahampy zay koa fa zay kaza badoigna ampandroso ampiasa olo telonjato za zao magnotany anao monsieur le député François Labanany apetrako aminao fagnontania même anao be tanàna anao mivolagna anao rôle io Angelo président ny OMC mba fa niaro zanaka ny Ambariobe zay magnano guide anareo mitomagny aminaka ro zanaka Ambariobe guide aby ro hoe nivotsignany reto maro lambo ndraiky maro amboa reto fanaovagna guide Ambariobe zegny anareo mitsinjo tanorany Ambariobe jeune Ambariobe andeha ataonareo karaha nataonareo bajaji baka zo afotsiakanareo koa ro bakagny avy aminay io zay bako amizay sisy le pouce hoe abady olo kotie zay tsy bado fa zay abadoenareo ary nihely jery tonganareo fa zay misy jery zay tsy tonganareo ary mampisy jery ny tsy misy jery koa tsy adignanay tantara raha nataony radama zay tsy adignanay raha nataony ampanjakanareo zay tsy adignanay donc razagnanay aza kitiny tany razagnanay misy razagnanay milevy aza kitiny ndao ataova amin'ny tany Siramayo malalaka tany Siramayo ino raha misy vahoaka Madagasikara
teto zany avy nivolagna ty resaka drama ty. Za boka tsy olo nitoaka fa raha koa fa nikasiky tanànanaka za mitsanga miaraka maty amin'ny Palestina, raha koa tsy marigna aminaka tsy aboaka zany mangarahara, tsy aboaka zany marigna, anareo tsy maintsy pitako hoaniko juska mitaolagna anareo. Resaka jama, raha koa fa nandeha DZAM jam à la fin jam dikan'izay jamanjary. Tsisy raha nampalaza jamanjary nandilitra SNBCE na hoe Sosimavo na Sirama. Niany loziny maty, anao tsy lany fagnahy, tavangy miboaka bako jama licence par ceci par cela. Na lafinareo aminjovy ma licence ny jama, na menareo zovy licence ny jama, barday mialatsiny fatongoniko agnarana. Or nosy efa tsy mamboatra roma anao ndray koa mitady gantriaka, mandriandriba, trembo aminay ao misy, fa Rome, vieux Rome fa tsisy aminay ao. Dikan'izay azovy nangala licence ny jama, barday. L'usine jamanjary ani tsy nikarany, kompagnie tajamanjary toy ny tsy nikarany, nagnino niany karany mitondra le sous licence ny jama. Za tsy olo nitoaka e, za ty ndray cigarette, ndray kafe, ndray toaka tsy miditra mbavako, tsy zafady fa tsy tiako. Ndray za tsy migaka zo fo za dala, intsy akeky za koa nigaka toaka, za marofela lombolombo nareo ny fitondrana ty, aza jorigna za higaka toaka. Ndray za tsy enky migaka fo za io. Ino amizay raha misy ambarako anareo vahoakany Ambaribe, misy olo karany handengala 36 lo am tany Sirama, atsika mikoragna zo io 36 lo karany angala am tany Sirama. Oh masaky mavandy anareo mpitondra Ambaribe koa tsy marigna raha zay, aboako anareo dosindazy iny fa niany za mivolagnisy 36 lo andeleny karany ty tany Sirama. Aza la maro 36 lo zegny, fa vahoaka ndraiky manangana tragno madinidiniky velo-tegna amy sisiny, potehinareo robatinareo ravagninareo, fa ty karany baka antany naviany kôtrotrôro Abimape agny andeha ngala 36 lo acceptenareo. O directeur en Sirama, soi-disant général, logique zegny aminao, fotony ino naviany kabara dossier ty mbola biafy, fotony karany ty olobe nasy taloha tagny nanagna trosa tamy Sirama. Nagnino niany izy velogno bakagny taranaka anazy andemezanareo 36 lo amy tany Sirama parce que tsy voampodinareo volanany. Fa magnino piasany Sirama tongotongo tsy nahazo vola, tsy volany retraite amezanareo ro, tsy karamandro complet amezanareo ro, fa olo tsy naheviko tamy tany Sirama andemenareo 36 lo. Mialatsiny tompoko, zegny raha misy atsika mikoragna zo. Aza mifamatra anao DG Sirama fa boakako dossier. Quelle raison? Fotony izy karany, fotony izy misy vola,
andeha miagna 30 kilo fa le piasa madiniky na eviko gomerogno jobiny fary jobiny l'usine tary ny mbola velogno tsy karaha mandro mezanareo complet tsy volany retiretindreo fa karany baka antany tsy nisy tady tsy velogno tany andeha menareo 30 kilo pour rien. Oh, azambakegna zay zalahy, zay tsy bado ary zay tsy sandra agnabady vahoakany Ambariobe. Zegny raha misy atsika mikoragna azy io. Ho avy ane raha zegny, ho regninareo raha zegny 30 kilo namiako solution nareo teto OMC Tariana Angelo ka ia oleka anao mandeha magnano convocation Angelo mikaiky ro ex piasan'ny siramambo velogno aby reo amezanareo tany en quelques hectares ro mipetraka mamboly anao mandeha mikaiky convocation tany tsy tanin'olonao ry tsy tanin'olo benao hely zegny anao olo nitary migna tario anao mahay Ambariobe mandilitra za Angelo anao tsy mahay Ambariobe mandilitra za anao tsy mahay Sakatia mandilitra za Angelo miboa eto anao atsika mifagnazava koa Sakatia anao tsy mahay Sakatia mandilitra za gauche droite ny Sakatia même Ambario jiaby io Ambariobe io Ambarivato tany hely jiaby reo sako magnano fasafasa aminao Angelo ndray Aliabody ndray François Arosy sako ndray antety tsy anagnanareo anareo mivola mahay Ambariobe ndray antety tsy anagnanareo anareo magnano hoe hitondra Ambariobe razagna fanjakagna andesinareo razagna n'olo diadiavinareo zegny anareo misy fagnay ho masiny ary joreko aligny matsagna en tant que zazafiny zanaka tany ary ho zonko ro maro lambo ndraiky maro amboa ro koa nidriky io fa inandreo tsy avindreo amy 45 minutes tany misorony aza forcegna zalahy raha koa tsy amiane na Ambarivato na Sakatia na Tanyely na Nosy Pany na Nosy Mitio na quelques nosy magnodidigny zay io tsy amiane za nefa nampitandry anao raha Vatomanga za tsy menasy ro za tsoko anareo ndeha madiky vola joko be menasy za tsy menasy za tsy magnasa olo fa raha koa tsy amiane aza forcegna zay koa tsary ny forcé taminareo tatanarivo tary zay tsary nampidriky bengy forcé tatanarivo fotony ene fady anareo fa niany za magnozogna anareo fanjakam-bahoaka za fanjakan-drazana ozonko izy ty kitia vahoaka ny Sakatia raiky anareo za tamy samedi fampitana atsika préfet mikitia vahoaka ny Sakatia raiky anareo gendarme Ambariobe anareo Tananarivo eto atsika fakahita nakafa volaniko baka miambigny zany ro olo kahina roy za teto fa nivolagna il y a une semaine tous les jours hoe hoisy olo 10 samborindreo nivolagna tamy Cool TV za nifamatra za Cool TV hoe tsisy olo andeha sambory akory aiza nareo Cool TV nivolagnako zigny zao aiza nareo mangataka anareo Cool TV za ikaiky za koa ko Cool TV marigny tananane ene mandilitra anareo ne pivahiny vous êtes les gens de voyageurs anareo voyageurs io en Europe malfaiteurs les voyageurs en Europe malfaiteurs izy ka ino oui les Roumains les Roumains manosy place koa fandirany manosy magnotany olo hafa nareo agnontany havanareo zanakanareo tsy haiko ninonareo andafy agny place koa fandirany raka igna hoe manosy io misy raha ravagna fa
na tragno vaky na raravagna na magasin ravagna manosy agnarandreo. C'est ce qu'on appelle les gens voyageurs. Dikan'izay anareo voyageur nareo koa avy eo misay ranomasy tapesa tany andra karaha ataondreo vazaha io miala baka 15 000 12 000 kilomètres ro avy eo ro miseky tany miseky ranomasy mitapy tany andra ro mihina tony moko tony akô tony ino katakata tony mahôgo ro mihina amin'ny zahoady pakopako brochette vita ro mangala avion ndreo ro mody tapitry vacances tak do mifody manaova karaha zay fazandro batigny zalahy tanànanay. Anareo koa tia hagnano raha volaniko atsangana lycée vaovao atsangana université fa zay ka za odikodigny jerika raha jiaby ne mandeha milôny nareo milingilingy meky andeha hagnano 5 étoiles ino avantage azony zanaka any amin'ny 5 étoiles nareo io zay fanontaniana apetrako anareo amaragnako izy voe maro atsika tagny baka nisy madamo namopoko tsaiky ty atsika mipody agny amizay ry mpitondra fanjakana anareo misolelaka minoany fanjakana ty mpitondra ty niboaka baka ferany nosy ankoa io niboaka ferany nosy ankoa baka aia amizay anao zao ministre en tourisme aia anao zao naina zao tsy toaina zanakiagna nagnino anao zay tsy mitsanga mivolagna io nosy akoa io anao ne ministre d'aménagement territoire ambara José tompona ndraiky roapolo taogno izy tamin'ny service domaine tam faritravaritra tadio koa ino tsy mampivolagna anareo zao mirarany nosy akoa io naino naina zanakiagna ino développement misy avoe maro afa taogno raha nipetraka agnatin'io nosy akoa io mbambaraza he namirapiratra avoe maro niadagna vahoaka ny voe maro miasa vahoaka ny voe maro nefa grand hôtel nataonareo amin'ny nosy akoa io que des stars mondial mandeha zanagasy nefa tsy mahazo niananareo andeha ambady zay andeha ambany zay efa andeha sao 5 étoiles ambario be zay tsy matinareo amizay ary zay tsy agneky zegny fotony nino somondrarambinato raha fahitanay izy ry mamango ve maro io fahitanay izy ry mamango fort dauphin ry QMM fahitanay izy ry mamango tamatavy afitrandragna pourri ataonareo mamony vahoaka io ampidiana amindreo tompony vola andeha anaovanareo 5 étoiles amin'ny ambario be fa tsy amiane tanay donc exemple ho anay vahoaka ny ambario be io raha mandalo ao ve maro anareo sava koa nefa sava parangoela volaniko aminareo anareo tsy mety mifaho koa lavaninareo potenareo soi-disant ao misy nosy akoa lavaninareo potendreo nareo tsisy asa tsisy vola midriky tsaiky tsy mianatra l'école tsy miody l'usine zara fa misy zio koa ex DG ny soavan'io ministre ny agriculture amizao fotoagna sakinao mivadika amin'ny taninao zala nandeha nitondrasanao chinois nampidirinareo chinois koa andeha tandraka fa semaine en faty sava monsieur le ministre agriculture fagnahy misy ve aminao nefa mivoe maro misy nosy hôtel mavety entre 10 000 $ et 20 000 $ mandeha mandry mihina mangery mamany amin'ny nosy io ary amin'ny hôtel io ilo namirapitratra taogno nisy amin'ny hôtel amin'ny nosy io
Mbambaraza edanareo misolelaka reto. Mbambaraza ebaka. Baka misy zandry zay, za tsy tovolagna agnaranao frère fa za koa miplasinao amboaratseniko bagnanao, anao boko mamono afo ny fitondragna toananao ty fa anao mbola bagna, anao volagna raha nivy jiaby feno. Misolelaka baka amin'ny avaratra io. Zay fa tseniko ambarako anao zandry, amboaratseniko bagnanao. Ataonazy anao bagna, za io, bientôt 60 ans, io frère, 32 dents, bientôt 60 ans, mbola 32 dents za frère. Tseniko dentiste zay tsy mahay za feky. Fa tsy anao moaoaoa, i raha indroa miparata hely, volany 4, volany 3 anao mibarara. Tandrea mo frère. Amin'ny avaratra amin'ny Diego baka izy. Anao fa nagadrendreo ndraiky nalefa festanta tamatany, niainanao nakadalendreo naboaka anao amizay wabababababa. Zandre. Ndre tsara vola, fa za tsy magnano karanao. Fanjava za gadregny. Leran'za ilaigna naboaka. Amboara nifinao. Ke zegny fagnontaniagna apetrako aminao, ministre de aménagement et territoire, Naina Zanakiana. Io baka kaboaka miraba zandry igny. Za baka Ambario be, za Zanakanosy be. Zanakanosy be no misy fagnahy. No koa misy fagnahy no tsy nagnano karaha io. Ialako tsigny. Eko olobenao ne mahay za. Samby tombo tajamanjary teo zay ndraiky papanao, ndraiky tontonao, za tsy anohina agnarandreo miralahy. Fa ro mahay za loatra. Boko ro haiko loatra. Fa anao kaza magnala baraka olobenao Ambario be. Anao baka Ambario be, mary. Olobenao baka Ambario be, papanao niteraka anao, mary. Fa zalegna baraka ro. Nanagna naizizy ro olo aby zegny teo. Fa tsy nagnano fagnahy karanao frère. Aza mikapokapoko. Ke Naina, ministre d'aménagement territoire, miaraka amin'io directeur anao io José, 20 ans service tam domaine tamin'ny Digoto io, directeur régional ni domaine. Niana anareo magnaratsy fatao. Ozondrazana izy fa hitanareo regninareo nandeha mikitia raiky amindreo asakaty ao nareo volamo. Izy io mizaha anareo. Nataony niany ziny. Zay mizaha ino koa raha andeha ataonareo. Ino koa raha andeha forononareo. Zay ny volagna mora. Miala nareo aminay eo fa zay tsy mila nareo. Maro lambo, maro amboa. Simple. Anareo koa andeha tsangatsangana, iseky ranomasy, itapy tany andra, karaha reo vazaha eo. Oui, fa nareo andeha agnabady zay. Non, non, non. Zay mivolagna eto. Fa zay tsy andijotso ary parce que nareo maro felagna. Nareo olombelogno. Fitondragna ty koa tsy olombelogno. Mba hoe mijotso aty nareo. Zay manaviadala. Zay hitanareo nagnarisiky. Zay tsy enky naviadala, boko zay tsy enky agnarisiky. Anta misy rekenka zany de seky. Nareo ny foagna fa tsy vahoaka. Anareo ny draba fa tsy vahoaka. Ke zegny izy tompoko lasy tompoko vavy. Navy amintsika jiaby agny niavatra, ngatagna mbo tsaratsara aby antsika jiaby. Hoanagna niasy ny tany masigny, ary tsisy olo impody afara. Andrany avion misy marche arrière, atsika jiaby koa magnano marche arrière. Fa tant que avion tsisy marche arrière, ary tsy ho possible avion hagnano marche arrière, miara mandroso atsika, miara mibata, miara milanja, miara miloloha, miara mititigny. Velomatsika.